والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Hadratal muhtaramin, para alim, para ustaz, para guru ngaji, para tokoh masyarakat, jhughân dâ' ka para jamaah pangajiân, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ hormatè, sè bhâdhân kaulâ cintaè, sè èrahmatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, è arè mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan bisa hadir apolong è sèttong majelis sè sangat saè. Majelis ka'dinto, majelis sè saè, malar moghâ nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan sè hadir ka'dinto dhâddhi orèng saè. Amin. Orèng saè ka'dinto paghi' pagghunna bâdâ neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân malar moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sè hadir, sè ahli ngajhi ka'dinto èdhâddhiyâghi orèng sè bhâjjhrâ salamet dhunnya akhèrat, èparèngè husnul khotimah indal maut, ollè syafa'at Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èparèngè sihah wal afiyah, lanjhâng omor fi taatillah wa taatir Rasul, èparèngè tekka' hajat sareng Allah, èparèngè ghâmpang rezekkèna sareng Allah, rezekkè sè bânnya' tor halal jhughân barokah. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah pangajiân sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Kullu kalami bani Adam alaihi la lahu illa dzikrullah au amrun bima'ruf au nahyun an munkar." Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, sadhâjâ oca'an, bhântana, dhâbuna ana' Adam, manossa, ka'dinto bahaya'aghi, Pak. Oca' nèka, bhânta nèka bahaya'aghi. Bisa nyebbhâbbhâghi ta' salamet bâdâ neng dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Maka atè-atè mon abhânta. Jhâ' poko' ngomong. Wala lahu, bân polè ta' ngontongngaghi, ta' manfaataghi. Illa dzikrullah, kecuali dzikir dâ' ka Allah. Dzikir, maca sholawat, maca Al-Qur'an, nèka dzikir. Ngajhi dâ' nèka termasuk dzikir. Lha nèka manfaat nèka. Nèka nyalamettaghi. Au amrun bima'rufin, otabâ amar ma'ruf nahi mungkar. Pidato sè ngajhâk dâ' ka kabhâghusân, sè nglarang dâ' ka kamungkaran, dâ' ka kajhubâ'ân. Lah nèka manfaat nèka. Nèka nyebbhâbbhâghi dhâddhi orèng sè salamet bâdâ dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Mon karo ngomong, apa ngomong sè tadâ' ghunana, bahkan ngomong sè ta' dhusa, sè mubah nèka jhughân bisa bahaya'aghi mon tebâdhus nèka. Nyebbhâbbhâghi sampè' ngalakonè dhusa. Makana mon ngomong atè-atè, napa polè ngomong fitnah, napa polè ngomong adu domba, napa polè ngomong porno, ngomong sè co-loco, sè nyebbhâbbhâghi loppa, nyanyi-nyanyi. Lha nèka jelas pon nèka bahaya'aghi. Dhâddhi, dhâbu nèka bisa bahaya'aghi. Ta' manfaat kecuali dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana, ca'èpon dhâbuna Habib Abdullah Haddad, "Dabbir tsumma fa'al, fakkir tsumma qul." Angen-angen ghâllu, angen-angen ghâllu, engko' parlo ta' ngalakonè rèya? Engko' parlo ta' entar dâ' diskotik, ya? Engko' parlo ta' entar karaoke, ya? Pèkkèr ghâllu, mon ta' parlo, mon ta' osa. Oh, parlo ta' entar pangajiân? Parlo, ngajhi. Parlo entar haul, entar, parlo. Karena nyarè èlmo. Parlo ta' silaturahim? Oh, parlo. Mè' lanjhâng omor, mè' nambâ ghânjhârân. Pèkkèr, sebelum ngalakonè nèka pèkkèr ghâllu. Angen-angen ghâllu, penting apa enjâ'? Parlo apa enjâ'? Manfaat apa enjâ'? Bahaya apa enjâ'? Jhâ' nga' nèka. Fakkir tsumma qul, pèkkèr ghâllu, baru ngoca'. Engko' ngomong dâ' iyâ rèya manfaat apa enjâ'? Engko' ngomong dâ' iyâ rèya bahaya apa enjâ'? Oh, manfaat. Engko' ngomong, pon. Oh, engko' ngomong rèya bahaya engko' rèya. Arèya bisa nimbulaghi salah paham, nimbulaghi fitnah, nimbulaghi adu domba. Pon, jhâ' ngomong. Salamet sampèyan. Mon ngomong ghâllu baru èpèkkèr, ya kalèro. Akhèrra mitna orèng, akhèrra ngadu domba orèng. Akhèr sapa ètuntut, èpenjara sampèyan. Makana, sebelum ngomong, pèkkèr ghâllu. Ajjhâ' marè ngomong baru èpèkkèr, ya tadâ' ghunana sampèyan. Anu apa ghâllu kok ngomong dâ' iyâ la? Anu apa ngomong mè' ta' pèkkèr ghâllu? Makana pèkkèr baru ngomong. Kok parlo apa enjâ' ngomong dâ' iyâ? Parlo ngomong, pon. Mon ta' parlo, ngètek. Nèka mè' salamet kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto. Bân polè parlo èkaonèngè, ghi. Pangèdhing, pangèdhing bân polè panèngal nèka jhughân parlo èwaspadaè, Pak. Bahaya nèngalè nèka. Ngèdhingngaghi nèka sè ta' parlo nèka jhughân bahaya. Karena napa? Karena pangèdhing bân panèngal nèka adalah dua pintu, bâng-labâng sè kabukka', ta' notop, kabukka'. Lah, karena kabukka' nèka bisa nyebabaghi dâpa' menuju dâ' ka atè. Lah, sampèyan mon nèngalè, nèka bâdâ jhâlân menuju dâ' ka atè. Sampèyan mon ngèdhingngaghi, nèka bâdâ jhâlân maso' dâ' ka atè. Duh. Panèngal, apa sè ètèngalè nèka, Pak, mon bhâghus, manfaat dâ' ka atè. Mon sampèyan nèngalè bhârâng sè ta' bhâghus, nèka bahaya'aghi dâ' ka atè. Jhughân pangèdhing, sampèyan mon ngèdhingngaghi bhârâng sè bhâghus, mon ngèdhingngaghi pangajiân, lho, nèka saè nèka. Nèka bhâkal maso' dâ' ka atè. Nèka bhâkal manfaat. Mon panjhennengngan ngèdhingngaghi orèng maca Al-Qur'an, ngèdhingngaghi orèng adzikir, ngèdhingngaghi orèng maca sholawat. Lho, nèka saè nèka. Nèka mon èkèdhingngaghi pas maso' dâ' ka atè, nèka manfaat. Nyalamettaghi nèka. Tapè mon panjhennengngan nèngalè bhârâng sè ta' manfaat, bhârâng sè bahaya'aghi, ngèdhingngaghi bhârâng sè ta' saè. Orèng adu domba èdhingngaghi sampèyan, orèng sè malsu-malsuwaghi nasab èdhingngaghi sampèyan. Orèng sè mafitnah èdhingngaghi sampèyan. Nèka bahaya nèka. Nèka mon lebbhu dâ' ka atè sampèyan, sampèyan bisa terpengaruh. Akhirnya bisa noro' dhâddhi orèng sè tokang fitnah. Akhirnya sampèyan noro' dhâddhi orèng sè tokang adu domba. Lah nèka. Panjhennengngan mon nèngalè bhârâng sè ta' ghenna, sè ta' bhâghus. Bân nèngalè film porno misalnya. Bahaya nèka, lebbhu dâ' ka atè. Akhir sampèyan, oh, lha iyâ, engko' terro ngrassaè kok. Terro nyoba engko'. Akhir sampèyan dhâddhi orèng sè padâ. Dhâddhi orèng sè ngalakonè dhusa sè rajâ. Nèka, nèngalè nèka bahaya. Adâ' carètana, Pak. Orèng nèka azina, nèka langsung azina, ta' bisa. Kabbhi nèka èkabidhân kalabân nèngalè. Nèngalè ghâllu baru zina. Oh, raddhin kana' jâ. Hajâ' ghellemman kana' jâ. Èghudhu bi' sampèyan, èrayu bi' sampèyan, kennalan. Mènta nomer HP, SMS-an, WA-an. Marè nèka atemmo. Marè nèka ghu'-tegghu'ân tanang, yom-ciyoman, lu'-ghellu'ân, macowet pon. Ngandung akhirnya pon. Ghi napa bhunten? Azina pon, ta' mungkin orèng langsung azina nèka. Èkabidhân kalabân panèngal. Lah makana, panèngal nèka harus èjâgâ atè-atè. Karena bhârâng sè la kadhung maso' dâ' ka atè, nèka mon la membekas, mon la mempengaruhi dâ' ka atè, nèka bahaya. Panèngal maso' dâ' ka atè, apa sè ètèngalè maso' dâ' ka atè, apa sè èkèdingngaghi maso' dâ' ka atè. Misalnya, panjhennengngan ngèdingngaghi orèng sè adu domba, sè tokang fitnah, sè membenci dâ' ka ulama, membenci dâ' ka habaib, èdingngaghi. Maso' dâ' ka atè, berpengaruh, akhir sampè' noro' dhâddhi orèng sè membenci dâ' ka habaib, membenci dâ' ka ulama, noro' adu domba, noro' memfitnah, lah nèka. Bân, mon la kadhung maso' dâ' ka atè, Pak, Bu, nèka rèpot sè makalowar nèka. Membutuhkan waktu yang lama. Makana, atè-atè, jâgâ, jhâ' sampè' ngèdingngaghi sè nè-bânnè. Jâgâ, jhâ' sampè' mata nèngalè bhârâng sè ta' ghenna. Lah nèka, mè' dhâddhi orèng sè salamet. Mon panjhennengngan poko' apa bhâi tèngghu, apa bhâi poko', apa bhâi èdingngaghi, bâ. Mon la kadhung maso' dâ' ka atè, bahaya. Atè mon la condong, akhèrra tanoro'. Akhèrra tanoro'. Bahaya. Makana, sèra nèka, Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri nèka manabi teppa' tellasan, ya, sa. Tellasan entar ka masjid, ghi. Entar menuju ka masjid. Nèka toman adhâbu dâ' ka Syekh Waqi', Imam Waqi' nèka ghuruna Imam Syafi'i. Dhâbu sanèka, "Inna awwala ma nabda'u fihi fi yaumina hadza ghaddu absarina." Pertama kali sè harus èkalako, engko' bi' kakè bâdâ neng arè rèya, bâdâ neng arè tellasan rèya. Arèya ghaddu absarina, ajâgâ mata. Ajâgâ mata jhâ' sampè' nèngalè dâ' napa sè èharammaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka, karena panèngal nèka sangat bahaya, Pak. Sangat bahaya. Orèng nèka bisa senneng dhunnya nèka gara-gara nèngalè. Empèyan mon bâdâ bungko bhâghus, wah, bhâghus bungko rè. Jhelling molaè dâri bâbâ sampè' dâ' attas. Dâri pèngghir sampè' dâ' budi, ètengghu kabbhi, waduh, waduh, abi' bârâmpa rè. Maso' dâ' ka atè. Engko' terro nga' rèya. Bilâ engko' sè andi' bungko nga' rèya? Akhèrra èghudhâ bi' sètan. Kakè mon terro bungko nga' jârèya, kodhu lako kakè. Lako ta' ghi-soghi, kakè mon ta' ngèco', mon ta' korupsi, abit sè soghi kakè. Lho. Nèka, akhèrra dhâddhi koruptor, ngalakonè dhusa. Akhèrra nipu orèng, akhèrra co-ngoco orèng. Lah nèka, gara-gara panèngal. Nèngghu motor sè ghântheng terro. Bilâ ko' sè andi' motor nga' rèya? Dâri mata. Mata ta' èjâgâ, nèngghu poko' bâdâ orèng binè' ètengghu. Jhâ' raddhin, bilâ ko' andi' binè' nga' rèya? Ta' andi'-andi', akhèrra nyenno' sampè' entar dâ' lokalisasi, lho. Ngalakonè dhusa rajâ gara-gara mata. Pangèdhing ta' èatè-atè, ngèdhing dâri orèng. Neng dissa bânnya' orèng binè' raddhin ghellemman. Èghu'-tegghu' ghellem, èciom ghellem. Lho. Terro sampèyan, wah, kowasa, wah. Lho. Nèka. Makana pangèdhing bân panèngal nèka adalah sombher dhusa, penyebab orèng ka'dinto ngalakonè dhusa, penyebab orèng ka'dinto ta' salamet bâdân dhunnya ngantos ka alam akhèrat. Makana kodhu èatè-atè. Nah, nèka, jhâ' poko' ngomong, bân polè jâgâ pangèdhing nèka, panèngal nèka jâgâ. Ompèyan, Pak, mon bisa ajâgâ lèsan, ta' ngomong poko' ngomong, bân ta' sakabbhina èkèdingngaghi, ta' sakabbhina ètèngalè, salamet sampèyan. Makana mon nèngalè YouTube, kassa, tè-atè, pèlè. Mon YouTube orèng sè membenci dâ' ka habaib, membenci dâ' ka ulama, jhâ' tèngalè, Pak, bahaya, bisa tanolor sampèyan. Bisa tanoro' sampèyan nèka. Nèka bisa èkoca' nèka napa? Termasuk, kan Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Al-mar'u ala dini khalilih." Orèng jârèya apa ca'na daripada kancana. Mon sampèyan akanca'an bi' orèng ahli ngajhi, maka sampèyan bhâkal noro' ahli ngajhi. Mon panjhennengngan akanca'an bi' orèng ahli berjamaah, maka sampèyan bhâkal noro' ahli jamaah. Panjhennengngan kanca'an bi' orèng sè ampo entar hol, panjhennengngan bhâkal lebur entar hol. Panjhennengngan mon akanca'an bi' orèng sè akhlakka bhâghus, panjhennengngan bhâkal noro' akhlakka bhâghus. Saterrossa sanèka pon. Sè noro' akanca'an bi' orèng bhâghus, noro' bhâghus. Al mar'u ala dini khalilih. Mon panjhennengngan akanca'an bi' orèng sè ta' senneng dâ' ka pangajiân, bhâkal noro' ta' senneng, sahabat. Mon panjhennengngan akanca'an bi' orèng sè senneng entar dâ' orkes, dâ' ka karaoke, dâ' ka diskotik, panjhennengngan bhâkal tanoro'. Ampo, entar dâ' ka diskotik, entar dâ' ka karaoke. Beccè, ta' senneng dâ' ka pangajiân. Nah, nèka, orèng nèka napa ca'èpon dâri kancana. Makana atè-atè kancana nèka, al mar'u ala dini khalilih. Ca'èpon dhâbuna Habib Salim bin Abdullah Syatiri adhâbu, "Majalisul khair taj'alukal khair walau anta minasyar." Mè' dâ' mikir. Ca'èpon dhâbuna Habib Salim, "Majalisul khair taj'alukal khair walau anta minasyar." Majlis, ghi. Aghâbung bi' orèng-orèng sè bhâghus, akanca'an bi' orèng-orèng sè bhâghus, ka'dinto bhâkal nyebâbbhâghi panjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng bhâghus. Walau anta minasyar, walaupun panjhennengngan orèng sè jhubâ'. Orèng jhubâ', Pak, akanca'an mon orèng bhâghus, noro' bhâghus, Pak. Mon panjhennengngan akanca'an bi' orèng ahli ngajhi, bhâkal noro' ngajhi. Mon panjhennengngan akanca'an bi' orèng sè cinta ka habaib, bhâkal noro' cinta. Mon panjhennengngan akanca'an bi' orèng sè cinta ka ulama, bhâkal noro' cinta. Nah, nèka lho, makana kodhu bisa mèlè kanca nèka. Jhâ' poko' kanca èkancaè. Bahaya. Saterrossa dhâbuna Habib Salim, "Wa majalisus syar taj'aluka syar walau anta minal khair." Tapè akanca'an bi' orèng sè jhubâ', ka'dinto nyebâbbhâghi panjhennengngan dhâddhi orèng jhubâ', Pak. Walau anta minal khair, walaupun panjhennengngan orèng bhâghus, panjhennengngan nèka asal orèng ahli berjamaah, orèng ahli ngajhi, orèng ahli entar hol. Orèng sè akhlakka bhâghus, panjhennengngan akanca'an bi' orèng sè ta' senneng ngajhi, ta' senneng berjamaah, benci dâ' ka habaib, benci dâ' ka ulama, lambat laun panjhennengngan tenor, akhir berjamaahna ambu, ngajhina ambu. Sè asalla cinta dâ' ka habaib, akhirnya noro' benci dâ' ka habaib. Sè asalla cinta dâ' ka ulama, akhirnya benci. Dan nèka, makana penting, bahaya, kanca nèka bahaya. Jhâ' bân-sroban dâ' ka kanca nèka. Ca'èpon dhâbuna Habib Syaikhon, "Wala hasalatil ghulqah illa minal khilqah." Nah, nèka. Orèng nèka ta' bhâkal ngalakonè kesalahan, ta' bhâkal ngalakonè kalopotan, kecuali orèng ka'dinto salah bergaul. Mon pergaulan sala, kalèro, akanca bi' orèng-orèng sè ta' berakhlak karimah, tenoro'. Tenoro' lopot, tenoro' sala akhlakka. Akhirnya dhâddhi tokang adu domba, tokang fitnah. Akhirnya noro' membenci dâ' ka habaib. Panjhennengngan akanca'an bi' orèng-orèng sè senneng ngomong porno, akhir tenoro' sampèyan. Mon panjhennengngan akanca'an bi' orèng-orèng sè ampo pèsowan, noro' pèsowan. Tè-atè, Pak, kanca nèka bahaya, kanca nèka. Kanca nèka bahaya. Makana, ayo, mulai samangkèn, jâgâ colo'. Jâgâ colo' nèka. Salamatul insan fi hifdzil lisan. Orèng nèka, kasalameddhânna orèng nèka bâdâ neng colo', Pak. Mon bisa ajâgâ colo', salamet. Mon jâgâ pandangan, panèngal nèka ayo jâgâ. Jhâ' bi-kabbhi tegghu jâ. Sè haram dhigghâllaghi, jhâ' tèngalè. Sè nyebâbbhâghi ngalakonè dhusa rajâ, jhâ' tèngalè. Pangèdhing jhughân jâgâ, atè-atè. Jhâ' ngèdhingngaghi apa bhâi jhâ'. Sarèng ghâllu, arèya ta' bhâghus, yâ. Dhuli pèngongaghi, Pak. Jhâ' ngèdhingngaghi, Pak. Mon panjhennengngan ngalè YouTube, wah, apa rè? Dhuli nyarè laèn sampèyan. Nyarè YouTube pangajiân, tapè pangajiân orèng sè ghenna. Jhâ' pokok pangajiân tegghu sampèyan nèka. Tèngalè YouTube Habib Taufik, Habib Jindan, YouTube kaulâ, aman sampèyan. Mon sampèyan nèngalè YouTube orèng-orèng sè Adu domba, sè ponyo fitnah, sè abenci dâ' ulama, benci dâ' habaib, ta' noro' sampèyan, Pak, ta' noro'. Malè, Pak, walaupun alèm dâ' remma, ta' noro', Pak. Nèka Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mar'u ala dini khalilih," nèka, Pak. Pak, khusus tertentu, oh, mon orèng alèm, ta' apa-apa, kaca'an sapa bebas, enten, Pak. Oh, mon Agus bebas kaca'an sapa bhâi sanèka, punten. Oh, mon kiyaè bebas kaca'an bi' orèng sè jhubâ', ustad bebas, punten, Pak. Ada ketentuan nèka, "Al-mar'u ala dini khalilih." Orèng jâ' apa dhâddhi kancana nèka bebas sadhâjâ panèka, Pak. Makè la kiyaè, makè la gus, makè ana'na kiyaè, makè la ustad, mon kalèro akanca, ta' noro'. Tèngalè pon orèng-orèng sè alèm kassa'. Agus kiyaè, noro' mabenci dâ' ka habaib, noro' mabenci dâ' ka ulama. Alèm, Pak. Gara-gara kanca. Gara-gara kanca. Makana ta' kennèng èrèmèyaghi, bahaya. Makana ayo supaya kaulâ supaya salamet, jâgâ colo'. Jâgâ pangèdhing. Jâgâ panèngal. Jhâ' sampè' nèngalè dâ' ka sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' ngèdhingaghi sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân polè bâdâ jhâman mangkèn nèka, Pak, lakar kodhu ngatè-ngatè sampèyan. Bânnya' orèng-orèng binè' sè memancing amarah sopajâ kaulâ sapanjhennengngan terjerumus ngalakonè dâ' ka dhusa. Èngghi. Mon kaulâ sapanjhennengngan ta' betul-betul ajâgâ, Pak, ta' salamet, Pak. Ketika bâdâ orèng adhâbu dâ' ka Hasan Al-Basri, adhâbu sanèka, "Inna nisa'al ajam yaksyifna sudurahunna wa ru'usahunna." Orèng nèka mator ka Sayyidina Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri, orèng binè' ajam nèka, orèng binè' ajam, ajam nèka orèng, Pak, selain orèng binè', selain orèng Arab nèka ajam. Orèng selain orèng Arab nèka ajam. Ghi orèng Indonesia, orèng Jerman, Belanda, Cina, pokokna bânnè Arab nèka ajam. Nyamana ajam. Lah, ca'èpon orèng nèka ngoca' dâ' ka Hasan Al-Basri, "Orèng binè' selain orèng Arab nèka ampon mokka'an kodhung. Ampon mokka'an kodhung, aurat. Ampon mokka'an dâdâ, sosona pakè tella' saparo. Bâdâ sè tella' kabbhi, bâdâ sè saparo, sè bânnya' saparo, iyâ." Lah nèka. Ampon mokka'an soso saparo bân mokka'an aurat, ta' kodhungan, ta' jilbaban. Kadhi napa nèka? Maka Hasan Al-Basri ngoca' dâ' orèng nèka, "Isrif basaraka." Oh iyâ, mon dâ' iyâ, mon kakè katella' bâdâ orèng mokka' aurat, ta' kodhungan, ta' jilbaban, bâdâ orèng mokka' sosona, mokka' katella' saparo, dhuli apa? Berpaling nèka lho. Dhuli nolè nèka lho. Jhâ' jhelling terros. Dhuli pèngowaghi panèngal nèka. Jhâ' tegghu terros. Apa mèngo dâ' iyâ? Apa nyamana? Atolè. Eh? Melengos. Lah, melengos. Dhuli melengos. Lah, mon sampè' bâdâ, raddhin. Wah, katella' soso senneng, dâ. Berarti sampèyan nèka terjebak oleh jebakan setan sampèyan nèka, Pak. Bahaya dâ' nèka. Akhir sampèyan nèka terjebak oleh setan, akhirnya dhâddhi orèng sè ampon ngalakonè dhusa, sè bânnya' ngalakonè dhusa. Akhirnya pamaso' dâ' ka narakana Allah. Makana, isrif basaraka. Dhuli melengos, jhâ' jhelling. Lah, mon panjhennengngan, Pak, teppa' ajhâlân, saya teppa' ajhâlân, katèngal misalnya bâdâ orèng raddhin misalnya. Nèka dhuli melengos, pon. Lah, nèka ta' dhusa. Nèka rejekkèna sampèyan, Pak. Tapè sokor langsung melengos nèka sampèyan. Mon sampèyan katella' terros ta' keddhep sanèka. Sampè' sajjhâm ya dhusa, Pak. Dhusa. Dhâddhi, katèngal dhuli melengos, pon, dhuli pènggo'aghi. Nah, nèka sè kedua, dhusa pon sampèyan, pon. Mon sè pertama, rejekkèna sampèyan. Nènto, pon polè bu-embu nèka, nèk binè' nèka. Lah, kabhendher, bu ta' andi' todus orèng binè' mangkèn nèka. Pokangnga pakatella'aghi, sosona bukka'. Waduh, sala ta' kodhung, ta' jilbab, apa. Akhèrra orèng terjebak ngalakonè dhusa, bân abâ' dhibi' jhughân ngalakonè dhusa. Gara-gara ta' ajâgâ aurat, ta' ajâgâ mukka'an kodhung, mukka'an soso, akhèrra terjadi perzinahan. Ta' andi' todus, mesthèna orèng binè' nèka kodhu rajâ todus. Bu, èdingngaghi, Bu. Orèng binè' nèka kodhu rajâ todus, Bu. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ngabây todus nèka bânnya'an 10. Allah ngabây todus bânnya'an 10. Sè sanga' nèka andi'na orèng binè', sè sèttong andi'na orèng lakè'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng binè' todusan, wah, hebat, nèka sesuai kodratnya. Nah, mon bâdâ orèng binè' ta' andi' todus, orèng binè' apa jâ? Ta' andi' todus, mesthèna kodhu todusan, pas ta' todus sakalè. Nah, mesthèna nèka, sè sanga' nèka andi'na orèng binè', sè sèttong andi'na orèng lakè'. Makana, panjhennengngan ampon nemmo neng songè kassa', mon bâdâ orèng lakè' mandi dâri attas kassa' ya, ètegghu' sèttong, ngghi, peregghem lonca' bâli ya. Nah, karena todusanna sèttong. Todusanna sèttong. Toman mangghi sampèyan, Pak, orèng binè' lonca' dâri attas. Èperegghem. Ta' nemmo, Pak, ta' cokop, Pak, karena todussa sanga'. Mon sampèyan nemmo orèng binè' nganèka, bâ, orèng binè' apa jâ? Orèng binè' ta' andi' todus ya nyamana, ya. Nèka orèng binè' nèka kodhu rajâ todus. Bâ jhughân Allah ngabây syahwat, ya. Allah ngabây syahwat nèka bânnya'an 10, bâdâ sè dhâbu 10, bâdâ sè dhâbu 100 syahwat nèka. Nah, sè sanga' nèka ghâdhuwânna orèng binè', sè sèttong ghâdhuwânna orèng lakè'. Orèng lakè' nèka sèttong tok bâgiyânna, Pak. Orèng binè' nèka bânnya', orèng binè' syahwat sanga'. Nah, tapè walaupun syahwatnya bânnya', karena ètotobhi kalabân todus sè cè' bânnya'an, dhâddhi tadâ' carètana bâdâ orèng binè' mènta dâ' sè lakè' nèka. Ayo, engko' mènta, engko' terro, tadâ', jarang ya, bâdâ, tapè jarang. Karena ètotop kalabân todus sè cè' rajâna. Mon orèng lakè', syahwatnya sèttong, tapè todussa sèttong, aghârreng ta' mènta terrosan ya. Èngghi, karena todussa sèttong. Mon orèng binè' todussa sanga', jarang orèng binè' mènta nèka. Bân polè orèng binè' nèka, dhâbuna Kanjeng Nabi, èberri' kalebbiyan napa? È dâlem kenyamanan, dâlem ngalakonè napa? Hubungan intim, suami istri nèka, nèka 17 tahun ke atas nèka, ya. Nah, nèka èberri' kenyamanan. Dhâddhi Allah ngabây nyaman nèka, Pak, Bu, bânnya'an nèka 100. 100 kenyamanan nèka. Lho, sè 99 nèka andi'na orèng binè'. Lakè' sèttong tok, sèttong polè lakè' nèka nyaman. Sèttong nyaman. Tapè karena todusanna sèttong, aghârreng. Nyaman, ngoca' sanèka. Mon orèng binè' tanya'aghi, "Nyaman, Lè'?" Todussa sanga'. Sanèka tok, ya. Èngghi. Todussa sanga' masalahna. Tanya'aghi nyaman. Sanèka tok. Ya, pon carètana Abah almarhum nèka. Bâdâ neng keramat nèka tangghâ, ya, pon. Sè lakè' nyocot, "Nyaman, Lè'?" Tanya'aghi polè, "Nyaman, Lè'?" Sanèka tok, sè todus bhâi. Nyocot sè lakè' nèka, tanya polè, "Nyaman, Lè'?" "Nyaman-nyaman kok." Dan nèka karena todussa sanga', ampon sanga'. Makana mon bâdâ orèng binè' todus, nèka orèng binè' sè hebat. Karena sesuai kalabân kodratta. Nah, nèka. Tapè dâlem masalah akal, ghi, Allah ngabây akal nèka bânnya'an 10, Pak. Allah ngabây akal bânnya'an 10. Sè sanga' nèka andi'na orèng lakè', sè sèttong andi'na orèng binè'. Lah, nèka dâlem akal nèka orèng lakè' mennang. Masalah sè laèn nèka la kala orèng lakè' nèka. Masalah akal nèka orèng lakè' mennang. Makana bânnya' orèng binè' èkala-kala bi' orèng lakè'. Èco-koco, ghi, Bu? Èngghi. Ya, kodhu sabbhâr, Bu. Masya Allah. Nèka. Dhâddhi orèng binè' nèka kodhu todus, Bu. Harus todus. Mon orèng binè' ta' todus, orèng binè' apa jâ? Orèng binè' cap apa jâ? Masya Allah, naudzubillah, malar moghâ ana' binè' kaulâ sapanjhennengngan èparèngè rajâ sè rajâ todus, yâ. Sopajâ dhâddhi orèng sè salamet bâdân dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâddhi ta' kennèng dân bâdân nèngalè napa bhâi sè èharamaghi Allah, jhâ' dhusa nèka dhusa. Ngèdingngaghi parkara sè nyabâbbhâghi dhusa nèka hindarè. Dhusa nèka, Pak. Orèng sè ampon ngalakonè dhusa nèka, Masya Allah. Jhubâ', Pak. Ca'èpon dhâbuna Ibn Mas'ud. Ca'èpon dhâbuna Ibn Mas'ud, "Al-ismu hazzazul qulub." Ah, dhusa, yâ. Nah, nèngalè orèng binè' sè bânnè mahram kan dhusa. Ngèdingngaghi sè nyabâbbhâghi loppa dâ' Pangèran, sè ngèdingngaghi sè nyabâbbhâghi ngalakonè dâ' ka dhusa, nèka dhusa. Lah, dhusa nèka ca'èpon dhâbuna Ibn Mas'ud, Pak. Hazzazul qulub. Nyabâbbhâghi napa? Nyabâbbhâghi sossa dâ' ka atè, Pak. Nyabâbbhâghi atè nèka sakè'. Bân polè. Nèngalè nèka, Pak. Nèngalè nèka napa sè èharamaghi Allah nèka. Nèngalè nèka termasuk perangkap sètan, Pak. Dhâddhi panjhennengngan mon ta' ajâgâ mata, nah, sètan nèka andi' perangkap. Mon sampèyan ta' ajâgâ mata, boh, raddhin. Berarti sampèyan pon kennèng perangkap sètan, Pak. Kennèng tipu dayana sètan, Pak. Bhâkal èator sètan sampèyan. Bhâkal bânnya' ngalakonè dhusa sampèyan nèka. Makana ayo jâgâ mata nèka jhâ' sampè' nèngalè dâ' ka napa sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Ma'ruf Al-Karkhi ka'dinto adhâbu, "Ghaddu absarakum walau an syatin untha." Mon orèng rajâ nganèka, Pak. Ma'ruf Al-Karkhi nèka adhâbu sanèka. Jâgâ pandângnga kakè, jâ. Matana kakè tek jâgâ, jhâ' sampè' nèggu napa? Embi' binè'. Embi' binè' nèka ta' ollè tèggu, Pak. Padahal embi' sèra sè nganu embi', yâ. Lho, tapè orèng rajâ nèka, Pak, dâri tako'an ngalakonè dhusa, mon bâdâ embi' binè' lèbât nèka, Pak, ta' ètèggu, Pak. Melengos anu nèka, Ma'ruf Al-Karkhi nèka. Bâdâ embi' binè' nèka ta' nèggu, tako'. Tako' tergoda, "Wah, embi' binè' ngajhi, yâ. Dâ' remma mon orèng binè'." Yâ, tako' sanèka, lho. Laèn bi' sampèyan. Bâdâ orèng binè' lèbât, wuh, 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 wuh. Bhâghus, yâ. Nah, akhèrra kennèng perangkap sètan sampèyan. Jâgâ pandangan, tèngalè nèka orèng rajâ nèka. Embi' binè' nèka ta' ètèngalè, Pak. Mon sampè' bâdâ orèng binè' raddhin, molaè dâri bâbâ sampè' dâ' attas, ta' ketinggalan sakalè, ketèla' kabbhi. Bârnana kabbhi napa onèng kabbhi, yâ. Aduh, rèya mon ta' ètèggu èman sampèyan, yâ. Oh, dhusa, Pak, jhâ' nèka. Padahal lakaran, Pak, kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sareng Allah nèka, Pak, èwâjibhâghi ajâgâ dâ' ka mata, Pak. Orèng binè' jhughân èlarang sareng Allah. Orèng lakè' jhughân èlarang, ta' ollè. Napa? Soro ajâgâ dâ' ka mata nèka, Pak. Jhâ' sampè' nèngalè dâ' ka sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, nèka larang kaangghuy orèng lakè'. "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dzalika azka lahum. Innallaha khabirun bima yasna'un." Nah, nèka larangan kaangghuy orèng lakè'. Neng Al-Qur'an nèka. Larang kaangghuy orèng binè', Allah adhâbu, "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha." Nèka. Ta' ollè, Pak. Jâgâ pandangan nèka. Jhughân Allah adhâbu, "Wa la tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya." Nah, nèka. Èlarang sareng Allah, Pak. Kaulâ sapanjhennengngan kodhu ajâgâ dâ' ka mata, sopajâ kaulâ sapanjhennengngan dhâddhi orèng sè salamet bâdâna dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Bân jhughân sè nomer duwâ', ajâgâ pandangan mata nèka, Pak, ajâgâ panèngal nèka, Pak. Nèka bisa dhâddhi jaminan maso' sowarghâ, Pak. Èngghi, ca'èpon Kanjeng Nabi nèka, Mon kaulâ sareng panjhennengngan bisa ajâgâ mata, èjhâmin bhâkal maso' ka sowarghâ. Lho, karena segala dhusa nèka, sadhâjâna dhusa nèka, èkabidhân kalabân mata. Èkabidhân kalabân mata. Bân jhughân orèng sè napa? Sè bisa ajâgâ pandangan mata nèka, nèka orèng sè hebat, Pak. Bahkan èdhâbuwâghi, orèng sè bisa ajâgâ mata nèka lebih hebat daripada hifdzul lisan. Padahal kan dhâbuna Kanjeng Nabi, "Salamatul insan fi hifdzil lisan." Kasalameddhânna orèng jârèya bâdâ è colon. Mon orèng jâ bisa ajâgâ colon, maka salamet. Nah, tapè nèka bâdâ dhâbu nèka, ajâgâ mata jârèya lebih hebat, lebih dahsyat daripada ajâgâ dâ' ka colo'. Lho, karena mon ajâgâ dâ' ka colo', Pak, mata ghi' ta' salamet sampèyan. Ajâgâ colo' ta' ngomong sè macem-macem. Tapè mata ta' èjâgâ. Nèngalè, bâdâ orèng binè' lèbât katella' sosona, bâdâ orèng lèbât katella' pokang, akhèrra terro. Lha nèka. Tapè mon ghadul basor, mon ajâgâ mata, maka colo' jhughân noro' salamet, Pak. Maka orèng sè bisa ajâgâ mata, nèka lebih hebat daripada ajâgâ colo'. Bân polè, orèng sè bisa ajâgâ mata nèka termasuk orèng sè todus dâ' ka Allah, Pak. Mon bâdâ orèng sè ta' bisa ajâgâ mata nèka, orèng nèka ta' andi' todus dâ' ka Allah, Pak. Ta' andi' todus. Lha todus nèka maksudnya ngalakonè dhusa nèka maksiat dâ' ka Allah. Lha mon orèng ta' andi' todus, ta' kèra maksiat, ta' kèra nèngalè orèng binè' salaèn binèna. Ta' kèra nèngalè soson, ta' kèra nèngalè pokangnga. Oh, jhâ' todus kok dhusa rèya. Arèya maksiat dâ' ka Allah. Lah nèka. Tapè mon orèng sè ta' bisa jâgâ matana, maka orèng ka'dinto èdhâbuwâghi orèng sè ta' andi' todus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka, Pak. Nèka bânnè hal sè remè jâgâ mata nèka. Sampè' nèka bâdâ carèta nèka. Bâdâ carèta sè luar biasa nèka. Dhâddhi bâdâ orèng soleh, orèng soleh sè nyama Sulaiman bin Yasar. Sulaiman bin Yasar nèka sèttong bâkto nèka keluar dâri naghârâna, parlo entara haji, entara ka Mekkah. Jhâman dhimèn nèka ajhâlân, Pak, mon dâ' Mekkah nèka. Lah nèka sareng kancana Sulaiman bin Yasar nèka. Ajhâlân ollè 3 arè katadâ'ân dhâ'ârân, akhèrra maso' dâ' ka pasar. Maso' dâ' ka pasar, pon kancana soro mellè, anu, ngè mellè kakanan ngè, ghâbây bekal perjalanan menuju dâ' Mekkah. Oh iyâ. Empon, Sulaiman bin Yasar nèka adântè', adântè' kancana toju' bâdâ neng bâto sanèka. Lah, Sulaiman bin Yasar nèka, Pak, orèng ghântheng, Pak. Cè' ghânthengnga sara. Ghântheng ghâghâ sanèka, ghâghâ nèka. Ghântheng ghâghâ. Bân polè dâri ghântheng sampè' orèng, termasuk orèng palèng ghântheng nèka, Pak. Termasuk orèng palèng ghântheng. Bân polè orèng palèng waro', Pak. Orèng palèng waro'. Waro' nèka orèng sè palèng ajâgâ dâ' ka napa sè èharamaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik dhâ'ârân sè haram, ènoman sè haram, èjhâuwân. Nèngalè bhârâng sè haram, èjhâuwân. Ngèdingngaghi parkara sè haram, èjhâuwân. Waro' nèka, waro' sara. Tapè orèngnga ghântheng sara. Ampon, begitu toju', Pak. Pas katella' orèng binè'. Orèng binè' nèka katèngal dâ' ka Sulaiman bin Yasar nèka. Orèng binè' nèka cadaran, Pak. Orèng binè' nèka orèng raddhin sara. Binè' nèka raddhin sara, sampè' èopama'aghi hajâ saparona bulân purnama, dâri raddhinna. Putih, raddhin, ya, Pak. Acadaran. Dan nèka katèngal dâ' ka Sulaiman bin Yasar nèka pas dhâddhi terro. Èntarè Sulaiman bin Yasar nèka. Èntarè, èsemma'è, èbukka' cadar nèka. Tergoda. Lah nèka orèng ta' ajâgâ mata, Pak. Padahal nèka cadaran nèka. Mon ta' ajâgâ mata, èbukka' cadar. Èntar dâ' ka Sulaiman bin Yasar. Noduwâghi jâ bahwasanya abâ'na raddhin. Pas ngoca' dâ' ka Sulaiman bin Yasar nèka. Engko' terro, engko' mènta, engko' terro mènta dâ'iyân bi' kakè, èsaro. Mènta ghellu' kan, mènta Èpacowet, iyâ. Mènta 17 tahun ke atas nèka. Lah, sè biasa nèka orèng sè tako' dâ' ka Pangèran, Pak, ghi. Bâdâ orèng binè' apara', Pak? Meddhem matana, Pak. Meddhem. Meddhem. Bân kopèngnga ta' patè ngèdingngaghi, Pak. Èsagu mènta dhâ'ârân bisa biasa nèka. Padahal bânnè mènta dhâ'ârân nèka, mènta èano nèka. Dhâddhi, bisa biasa nèka kabbhi meddhem nèka mènta dhâ'ârân. Ya, engko' andi' coma andi' rèya tok, ya. Kabbhi meddhem, Pak. Ètarèma bi' ana' bi' bârâ binè' dâ', bâh. Mas, Ka', engko' rè bânnè mènta ngakanan dâ' kakè rè. Engko' rèya mènta èano kakè, ya. Engko' rèya senneng dâ' kakè, ya. Engko' terro èkatèdungè kakè, engko'. Mokka ka ngèding sanèka, Pak. Sè biasa nèka ma'ar, mèra, ngamok. Wah, kakè jhâ' orèng binè' ta' ghenna, ya. Kabbhi meddhem, ta', Pak. Mon sampèyan ngamok kabbhi meddhem, ku sampèyan nèka. Nèka enten kabbhi meddhem matana. Kabbhi napa cèthagghâ nèka èsabâ' neng toko nèka. Dhâri tako' neng ngalèn nèka orèng binè' nèka. Wah, kakè jhâ' orèng binè' iblis kajâ. Ana' buwâna iblis kajâ. Ta' ghenna kajâ. Kabbhi nangès, Pak. Sè biasa nèka. Nangès. Dhâddhi, cèthagghâ sabâ' neng tengnga-tengngana pokang nèka. Kabbhi nangès. Akhèrra nyèngghâ ana' orèng binè' nèka, Pak. Nyèngghâ. Nyèngghâ, empon. Nangès luar biasa. Oh, nangès nèka, Pak. Abis suarana, apa, ghâ'-pegghâ' nèka. Nangès. Mara nèka, kancana dâteng sè ngobângè nasè' ghâllu nèka. Kancana dâteng, "Loh, arapa mè' nangès?" "Bâ, arapa, Kakè Sulaiman, mè' nangès?" "Enjâ' ta' apa-apa, kèng engko' rèya enga' dâ' tang ana'. Engko' enga' dâ' tang ana' sè binè' bân tang ana' sè nè'-kènè'." "Enjâ', enjâ', enjâ', ta' maso' akal. Jhâ' kakè ghi' neng tello arè kalowar dâri bungko. Moso satèya la kerrong dâ' ana' pas kakè nangès. Enjâ', enjâ', ta' maso' akal. Pastè kakè jâ bâdâ masalah kakè jâ." Pastè bâdâ carèta sè èrep bi' kakè. Enjâ', enjâ', haram kok kèng anu kerrong dâ' ana'. Enjâ', enjâ', ta' èso, ayo carèta, carèta'aghi. Akhèrra carèta'aghi, Pak. Dâ' iyâ, engko' ghi' buru rè èdâtengngen orèng binè', raddhin. Pas moro-moro mènta èano dâ' engko'. Dhâddhi engko' tako' nangès, kok. Oh, dâ' iyâ, iyâ. Akhèrra kancana noro' nangès kèya, Pak. Oh, nangès, noro' nangès kèya. Sulaiman biasa rè ghâgâwâ. Loh, kakè jâ arapa mè' noro' nangès, kakè adâ' masalah dhâddhi nangès. Bâh, engko' rè lebbi berhak nangès tèmbhâng kakè, Sulaiman. Bânnè Sulaiman rèya, tapè, Pak. Sulaiman bin, anu, Haris nèka, sè Abu Yasar. Dhâddhi, engko' rè lebbi berhak nangès tèmbhâng kakè. Duh, mè' bisa dâ' iyâ, can Sulaiman. Duh, iyâ. Karna engko' rè tako', ompama engko' dhâddhi kakè, pas ètarèn orèng binè' raddhin dâ' iyâ, pas mènta èghellu bi' engko', mènta èano bi' engko', maka engko' ta' bisa nolak, engko' ta' sabbhâr, engko' pastè toroten bi' engko'. Maka dhâri jiyâ engko' nangès. Oh, dâ' iyâ. Iyâ. Akhèr padâ nangès, Pak. Tamba padâ lanyèng, padâ nangès, pon. Marè nangès. Pon, marè nangès, ghi. Pon, marè, pon. Melanjutaghi perjalanan. Melanjutaghi perjalanan, dâpa' dâ' ka Mekkah. Sulaiman bin Yasar nèka tawaf. Tawaf neng Mekkah. Marè ka sa'i. Marè sa'i, entar dâ' Hajar Aswad. Nyèyom Hajar Aswad, nèka kalessowan. Pas tèdung. Tèdung, ngapar lama tèdung. Loh, teppa' tèdung nèka, Pak. Pas Sulaiman bin Yasar nèka mèmpè. Patèngal orèng lakè' bhuwânteng. Patèngal orèng lakè' bhuwânteng ghâghâ' sanèka, ghâghâ. Bân polè akhlakna nèka bhâghus, tèngka lakona nèka bhâghus. Bân polè ro'om bâuna. Akhèrra tanya Sulaiman bin Yasar nèka, "Ta' langkong panjhennengngan nèka pasèra panjhennengngan nèka? Ma' cè' ghântengnga, akhlakna ma' cè' bhâghussa, bâuna ma' cè' ro'om, pasèra panjhennengngan ka'dinto?" Maka ajâwâb orèng lakè' ka'dinto, "Engko' rèya Nabi Yusuf, Sulaiman. Engko' rèya Nabi Yusuf." "Oh, Nabi Yusuf. Masya Allah, Nabi Yusuf, kaulâ nèka ngèdingngaghi maca carètana panjhennengngan dâlem Al-Qur'an. Panjhennengngan nèka kowat èghudhâ orèng raddhin ana'na rajâ, Siti Zulaikha nèka. Kaulâ salut dâ' panjhennengngan, Nabi Yusuf." Dhâbu sanèka Sulaiman nèka. Maka Nabi Yusuf ajâwâb, "Bhunten, Sulaiman. Carètana kakè bi' orèng binè' ghellâ' jâ, sè kadaran jâ, ajâ lebbi hebat daripada tang carèta. Lho, nèka, Pak. Dâri hebatta orèng sè ajâgâ dâ' ka mata, Pak. Sampè' èperhatiyaghi sareng Nabi Yusuf, Pak. Nabi Yusuf hadir dâ' ka dâlem mèmpèna, mojhi dâ' ka orèng ka'dinto, karna orèng ka'dinto termasuk orèng sè ajâgâ dâ' ka mata. Nèka lho, hebat orèng sè bisa ajâgâ mata nèka, Pak. Nah, nèka bâdâ carèta polè, sampèyan senneng mon ècarètaè, sampèyan, ya. Makè sampè' sobbhu mon ècarètaè senneng, sampèyan, ya. Èngghi makè kaulâ dhibi' senneng carèta nèka. Nah, nèka apa dhâddhi pelajaran carèta nèka, Pak? Ghi padâ tentang ghadul basar, tentang ajâgâ dâ' ka mata. Nah, nèka bâdâ kana' ngodâ dâteng dâ' ka kèyaè. Dâteng dâ' ka kèyaè. Pas kana' ngodâ nèka ngoca' dâ' kèyaè nèka, "Kèyaè, kaulâ nèka, Kèyaè, kana' ngodâ, dara muda, Kèyaè. Dhâddhi kaulâ nèka senneng nèngalè orèng binè' neng jhâlân sè din-raddhin nèka, senneng kaulâ, Kèyaè. Kaulâ samponna terro ta' nèngalè, tapè kaulâ ta' mampu, Kèyaè. Karna kaulâ nèka ghi' ngodâ, jiwa ngodâ kaulâ nèka. Kadhi napa carana, Kèyaè, sopajâ kaulâ nèka bisa bân mampu ta' nèngalè dâ' ka orèng binè' sè bânnè mahram nèka? Sakèrana kaulâ ta' senneng nèngalè orèng binè' sè bâdâ neng jhâlân nèka." Maka kèyaè nèka nèngalè dâ' ka Sulaiman. Oh, iyâ, Sulaiman rè lekkat ongghuwân senneng nèngalè dâ' ka orèng binè'. Tao kakè, Man? Tao kakè, Man? Oh, jadi, ètèngalè sareng kèyaè. Oh, iyâ. Kèyaè. Akhèrra èbèrri' anu, èbèrri' napa nyamana? Kana' ngodâ nèka. Èbèrri' gelas, Pak. Èbèrri' gelas, èparèng gelas. Gelas, mereka pas ètota'èn susu. Ètota'èn susu nèka sampè' pol. Susuna sampè' meluap nèka, sampè' pol. Pol. Èngghi, kèyaè. Kadhi napa nèka? Wis. Satèya, anu, kana' ngodâ, satèya kakè jhâlân nèka. Jhâlân ngalèwatè pasar jârèya, pas bâli polè kana'. Bân jhâ' sampè' susuna dumpa, yâ. Jhâ' sampè' susuna dumpa. Lèbât neng pasar jârèya, bâli polè. Pas engko' anu, nyoro tang santrè rèya noro' bunte' kakè. Mon sampè' apa, susu neng gelas rèya dumpa, maka tang santrè rèya engko' soro nopolè kakè gitu. Neng adâ'na orèng. Oh, èngghi, namong nèka, Kèyaè. Iyâ, iyâ, iyâ. Èngghi pon siap. Mangkat, Pak, kana' ngodâ nèka. Ngèbâ susu nèka laonan atè-atè, Pak. Sakèrana ta' dumpa. Karna mon sampè' dumpa, ètokolè bi' santrèna kèyaè ghellâ' nèka. Dhâddhi tako', mon ètokol kok todus sè bânnèyan orèng. Ajhâlân terros ngalèbâtè pasar. Ta' dumpa susuna. Ampon sampè' dâpa' dâ' adâ'na kèyaè polè. Ampon, Kè, nèka, Kè. Ta' dumpa, Kè. Alhamdulillah, Kè. Bârâmpa orèng binè', Cong, sè ètegghu bi' kakè, Cong? Bhunten, Kèyaè. Kaulâ ta' nèngalè kana' binè' sakalè, sèttong ta' katèngal, Kè. Jhâ' kaulâ nèka tako' dumpa susu nèka, Kè. Mon susu nèka dumpa, Kè, kaulâ ètokolè bi' santrèna sampèyan kaulâ. Neng bânnya'an orèng, todus kaulâ, Kè. Lah, nga' nèka. Akhèr pas kèyaèna ngoca', "Dâ, mesthèna, Cong, orèng mukmin jârèya, mesthèna orèng Islam sè tako' dâ' ka Allah jâ, mesthèna kodhu nga' jârèya. Tako' aku ètokol, èsèksa bi' Allah neng arè kiamat, bâdâ neng bânnya'an orèng, neng adâ'na orèng." Maka orèng Islam, orèng mukmin, mon tako' dâ' ka Allah, tako' èsèksa aku neng arè kiamat, neng bânnya'an adâ'na orèng, maka orèng jârèya ta' bhâkal ngalakonè kamaksiatan bâdâ è attas dhunnya. Akhèrra sadar orèng ngodâ nèka, Pak. Akhèrra ambu ta' nèngalè orèng binè' sè nèlo jhâlân sè bânnè mahram nèka. Akhèrra bisa ajâgâ dâ' ka pandângnga, dâ' ka matana. Akhèrra orèng ka'dinto dhâddhi orèng sè salamet bâdâ è dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Mala moghâ barokana pangajiân arè mangkèn, kaulâ panjhennengngan bisa ajâgâ mata, ajâgâ napa kopèng, pendengaran kaulâ panjhennengngan, ajâgâ colo' kaulâ panjhennengngan ta' sampè' melanggar napa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ èlmo sè ètarèma ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat, dhâddhi èlmo sè barokah, al-jalib fis sa'adah. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto. Manabi bâdâ korang lebbina, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wal akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.